ma ei saaks praegu õnnelikum olla. Sest et finish paistab. Ma olen siin, jõudsin oma ööbimiskohta, see lõkke kohta. Ja just natukene enne päikese loojangut. Et mega lõpuks mu tagu võiks saab täna puhata. Ikka korralikult. Ja ma nagu sain aru ka, et miks muidu kõndimine ei ole nii hull. Ja okei, noh, ma saan aru, et raskusega on teine asi. Kurat, auto. Nii, ei nihu. Ära mine sinna, kuhu mina tahan minna, palun. Igatahes. Raskus annab ka nagu toharele lisa trenni. Aga see pidevalt libeda peal kõndimine, see on nagu kõige retsin. Siis ma tunnen, siis ma visin nagu kõige rohkem ära. Sest et siis on vaja ikka stabiliseerida ja seal tuleb toharmängu. Siis sellistes libedates kohtades ma olin lihtsalt siin tunne, et ma ei suuda rohkem. Sest et see võtab nagu ühesõnaga väsitab. Aga kohe ma jõuan oma keelkimiskohta, nii et tänaseks on kõnnitud, nüüd saab puhata. Yes!